Inshuti namwe bagenzi muba mukurikirana ibiganiro bya JCTV, aha turi ku mutumba wa Murambi uri muri zone Gasenyi, komine Buganda, y'intara Cibitoke. Tukaba turi mu kiyaya c'uruzi Muhira, ahasanzwe habera ibikorwa byo gucukura izahabu. Mbega uriko uraraba uno munsi aho ibikorwa bigeze byo gucukura ubutare ngaha mwaka kare mu bicukuramo, mubona bihagaze neza canke biracumbagira? Twebwe kubera aha abantu benshi bahimba, tuza tunyangaza gusa. Nk'ahantu usanga ho mu birombwe, tuvuge hari ibigobe hakoramo amamashini, amamoteri, niho womenya ati bimeze uku, bimeze uku. Hari abapira benshi, nayo aho uronse 10 ujanayo 5 ukajanayo. Aha ni kuvuga ni ukunyangaza, hano hano akazi gahari. Ahantu h'inzahabu n'ahantu usanga hari amamoteri avoma bakabika mu kakingusho, mugabo aha nta kazi gahari, aya. Nabo boshinga ibeyi atavyuma vyo kuzipima biragoye, kuko intore umuntu ariko araraba aha nk'aha dukora zaraheze. Izi se muronda izi wana n'uruzi rwuzuye? Zizanwa n'uruzi gusa. Nk'ubu uruzi rurafunze nk'imyaka igera muri 5 rutuzuye cane. Uboranje amashure yisumbuye ukaba wifuza kuja kuyabandaniriza i Burayi, Canada, Chine, Ubwongereza n'ahandi ku isi hatandukanye, kumbera ikigo Campus Monde. Ni ukuri twosaba leta, kubera ibintu by'amashyirahamwe batugurira amafaranga makeya. Urakora ugacoka 70,000, yishikanyeyo ari kuyimba nk'iminsi 3, ugasanga amafaranga make, kandi ngo vyashinzwe na leta. Ni ukuri 70 ni make. Hamwebwe muri abamenyesha amakuru mwodushikira imbere basi bakatugurira n'iryibiri canke se iryitatu akagarama, kugira natwe turonke inguvu zo kuza dukora aka kazi. Gakorwa n'inguvu, utariye ntugakora. Ni ukuri mwodushikira imbere mukatuvugira. Kandi n'ifu urumva yaranazimvye, urumva uronse 2000 ufise abana batatu canke bane, kugira ubisumishe urumva ni ngoma. Ukaba wosozera usaba iki? Jewe icyo nsozera nsaba, mudushikireyo baduze iryo shirahamwe, bavuge muti batwongere umushahara, kuko urashobora kujana ku kagarama bakaguha 70,000, agapande 35 ni makeya vraiment. Kandi hariko bakakoze nk'iyinga ryose aho watoye ifu, ifu nayo irazimvye. Ahubwo mudushikire n'ibiciro bigabanuka. Jewe mbere nagire nari numvise ngo ibigori ngo bazobigura ku cabiri, nabajije abahungu bava i Buganda, bambwiye ngo ntaho barabigura. Sinzi ko hoba hariho umuntu afise icyabiri akaza kugura ikiro cy'ibigori, sinzi. Ariko murumva ko bitaboroheye, kubera ko bafise ibibazo bitandukanye. Hari abacukura izo zahabu badafise uburyo bukwiye, bagakora ibikorwa bidashemeye. Abandi nabo murumva ko bafise ikibazo c'amabeyi, iyo bagiye kudandaza amabeyi bataronka uko asigurwa, ko ngo igarama igugwa 70,000, nk'uko muhejeje kubikurikirana. JCTV turiho ku bwanyu kugira tubashikirize amakuru mutari bwamenye canke mutari bwumve.